Antes de comenzar, quiero invitarte a suscribirte a este canal y dejar en los comentarios cada una de tus plegarias. Oraremos por ti. Salmo 15:2-3. Solo el de conducta intachable, que practica la justicia y de corazón dice la verdad, que no calumnia con la lengua, que no le hace mal a su prójimo ni le acarrea desgracias a su vecino. Primero de Juan 3:18. Queridos hijos, no amemos de palabra ni de labios para afuera, sino con hechos y de verdad. 3 Juan 1:4. Nada me produce más alegría que oír que mis hijos practican la verdad. Juan 8:31-32. Jesús se dirigió entonces a los judíos que habían creído en él, y les dijo: si se mantienen fieles a mis enseñanzas, serán realmente mis discípulos, y conocerán la verdad, y la verdad los hará libres. Primero de Juan 1:6. Si afirmamos que tenemos comunión con él, pero vivimos en la oscuridad, mentimos y no ponemos en práctica la verdad. Juan 14:6. Yo soy el camino, la verdad y la vida, le contestó Jesús. Nadie llega al Padre sino por mí. Filipenses 4:8. Por último, hermanos, consideren bien todo lo verdadero, todo lo respetable, todo lo justo, todo lo puro, todo lo amable, todo lo digno de admiración, en fin, todo lo que sea excelente o merezca elogio. Efesios 4:15. Más bien, al vivir la verdad con amor, creceremos hasta ser en todo como aquel que es la cabeza, es decir, Cristo. Salmo 25:5. Encamíname en tu verdad, enséñame. Tú eres mi Dios y Salvador, en ti pongo mi esperanza todo el día. Segundo de Timoteo 2:15. Esfuérzate por presentarte a Dios aprobado, como obrero que no tiene de qué avergonzarse y que interpreta rectamente la palabra de verdad. Proverbios 10:32. Los labios del justo destilan bondad, de la boca del malvado brota perversidad. Salmo 34:13. Que refrene su lengua de hablar el mal y sus labios de proferir engaños. Hebreos 11:1. Ahora bien, la fe es la garantía de lo que se espera, la certeza de lo que no se ve. Salmo 119:30. He optado por el camino de la fidelidad, he escogido tus juicios. Proverbios 30:5. Toda palabra de Dios es digna de crédito, Dios protege a los que en él buscan refugio. Juan 4:24. Dios es espíritu, y quienes lo adoran deben hacerlo en espíritu y en verdad. Santiago 1:18. Por su propia voluntad nos hizo nacer mediante la palabra de verdad, para que fuéramos como los primeros y mejores frutos de su creación. Proverbios 12:22. El Señor aborrece a los de labios mentirosos, pero se complace en los que actúan con lealtad. Salmo 33:4. La palabra del Señor es justa, fieles son todas sus obras. Proverbios 4:24. Aleja de tu boca la perversidad, aparta de tus labios las palabras corruptas.